Rangsak ni takuk te bukuk song. Angkau kaisa kesarna musugo. Sini tofa belai ke satok jakka. Belai ke sing tolak laika. Te bir man kha. Aban bagai sing tabok sini buhak rak maunai. Sing krok sabai kroksa sing mahamjak lainai. Sing joto saimano sing baru chading mani porewo o tipra hastewo sini tipra sarok bibe sak nangjak liya. Sing kebangma sini borok okrarok borok kotokurok sing wancok sidi tak ponjora tongko sing jottone buhak rak lai sing mahingnai. Sing bui kebangma ulta polta kok sagai sini to farangno orai porai khlaina naigo. Abaseng sini buhak rak maungnai. Sing joto saimano sini boba grano sini mharasno kemang borok chajagya. Bono kebangma misguide khlaina nai tongo. Tei boni ungklogo kebangma kok hamya sagai tongo. Sini boba gra joto thik tongo boni choribo kahamna tongo. Ang bobai kebangma bisini koro salayo. Bono kebangma borok nai meya tangke sing saimano botungno phiauna bagai cinta phano phiauna bagai botini sapung khopung thuyase ke samkhlai tongo. Abano bai hingsa nango. Abano bai taku bukurok sing jottono sini kaisa lama tongsigo. Kaisa lama hangkai sing sini separate state sing alar rajyo sing makhlainai. Tai sini constitutional right sini manthai sini odhikarno sing mananai. Abani bagai maharaj sawo bok takphon thingni tongo. Bok kono chuno yagai thangya bok chengbai ni tongnai. Jote pointo constitutional right সাংবিধানিক অধিকার जों मानिया sak bosong sobanai bosong bai ni tongnai. Abani bagai जों last जों abano masanai जों jottono जों bugikha जों birmanmak जों thokejakha phiaba je bobarga samani thancha जों united mangnai ten thancha mangnai जों ma hamjak lainai जों thanchang bai hangkai sini nahormang abo जों maniangnai जों success yongnai. Abangai thancha belai ke kokotor जों thancha mangnai buhak rak mangnai teising sini bisio ma hamjak lainai. Jotna hambai